Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oriyan o kira sa kano na siyatan mo sa kano muhadara atawa ka tawjihat Islamiyah. Aya tano pmbitiyaran na pantag sa kano kamatano, piyapampido bo, na adn oto na makapanggona sa kitano, makatago tano sa ginawa tano so manga bitiya, mambitiya tano siya. Pat a gajawapan, kapagkaodp o taw sa kano naraka jahannam. So Allah subhanahu wa ta'ala na andang a pinatanan iyan sa kano manosiya i topang ka di nggalbkn o manosiya so manga farado atawa kini wajib, na kalipongtan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Topang ka aya bo nggalbkn oto i inisopak atawa kini sapaw, na oto ba i sawapan a kalipongtan o Allah ta'ala, amay ka ba skaniyan matay di makantawbat, na makaodp skaniyan sa kano, aya maana naraka jahannam. Aya onayan a ayatan iyan, "Ma salakakum fi saqar?" Ngin i sawapan, ngin i sawapan a kinaodp on sa kano saqar. Saqar aya na isa iyan ismun min asma'in nar, allati sammahu Allah subhanahu wa ta'ala bih. Saqar aya na isa iyan, inibetoon o Allah ta'ala sa kano apoy sa naraka jahannam. Mandiyadi, izan so manga taw anto a pakaodp sa kano saqar. Ngin i sabapan iyan, anak, ngin i sabapan iyan ka nakaodp kano sa kano nan, aya maana kowarto atawa ka nan a logar a pmbtowan sa saqar. Oway na sa apoy. Aya isompat o manga taw na makaodp sa kano saqar, qalu lam naku minal musallin. Aya niyan isompat na da kami maadn sa kano pmbsambayang. Mandiyadi aya niyan ba maana na da siyan sambayang, sa komplito a da kasambayang. Taman sa o dn ba siyan matay. Kagina so sambayang aya na aya niyan hokoman na wajib sa kano langon o sekitano ba niya, babay mama. Kaoman da kaoman in. Baligin a nabaligan, babay mama. Aqilin, adn aqilin. Di kna skaniyan majnun, aya maana kna skaniyan boneg opama. Aqilin, adn aqilin. Aya maana adn pagitongin, mapiya i kapagitongin. Adn pamikiran in. Nabaligan skaniyan, na ndo adn aqilin. Na o ba iniwajib, o ba inifaradon o Allah subhanahu wa ta'ala i kasambayang siya sa kano Muslim, babay mama, a nabalig, na ndo adn aqilin a mapiya. Aya bo siya gambit iyan a so babay, adn oto na bago mipipis, na ndo adn oto rigla, na temporary a di siya kapakay pzambayang, di kapakay pzambayang so babay a rigla atawa ka gahaid, na ndo so babay a bago mipipis taman sa di mapopos so aya maana sawapan a pakaongan skaniyan. Taman sa di mapopos so pagdodogo tig a tagag opama. Na di skaniyan kapakay pzambayang. Skali skaniyan sambayang, na amay ka malimpiyo dn so ginawa niyan, malinis dn skaniyan, na bego kasambayang skaniyan. Maito ba so haid, amay ka mapopos so haid, na bego skaniyan kasambayang. Niya ba pagampagan i gajawapan a kapagaorop o taw sa kano naraka jahannam, na di kasambayang. Pantag man sa kano taw anto a ba sambayang. Adn oto na pzambayang zuhur, pzambayang bo na asar, pzambayang bo maghrib, pzambayang bo na isha, ogaid na magamapita na pambilangan dn ka di dn pzambayang magamapita opama. Na apiya aya niyan ka adn i kiyakinday o manga ulama, na la yuhkamu bi kufrih, aya maana di hokoman sa na kapir skaniyan, illa annahu khatir jiddan, aya tabiya, ogaid na oto ba a taw, na apiya aya niyan ka adn i da hokoma o manga ulama, kadaklan sa manga ulama na da niyan ihokom i na kapir skaniyan, ogaid na pakanggalbk sa min akbaril kabair. Kagina di kasambayang sa, o timan bo sambayang a mataak a taw sa da sabapan in, kagina di kapakay a mataak i sambayang. Aya bo manggowasa, adn oto na taysaro ka na makapatimpong. Maana literal a mataak ka, na di kapakay. Kna maana ka hajj, amay ka da kotan ka di ka, da ka kawajib sa ka hajj. Kapowasa, na da ka kawajib sa kapowasa, amay ka, aya maana matowa ka dn a bo na. Atawa ka ba ako ka, manga temporary opama. Sakali bo a sa makaoma sa kano da panin opama. Na so taw anto a pat timan bo i kiyazambayang sii ko da makagabayan opama. Na anto ba taw na apiya iyan i kaadn i da hokoma o manga ulama sa na kapir skaniyan in sijida, na anto ba taw na wa huwa khatir jiddan. Aya maana critical a bnar. Critical a bnar ka adn anto na maog dn skaniyan sa makapitas skaniyan sa kano agama nin. Kagiya adn anto na aya niyan bo di kapzambayang ka kapok opama, atawa ka aya niyan di kapzambayang, oto ba na aya maana i da matarbiya sa mapiya. Ogaid na amay ka aya niyan di kapzambayang sa fajr i bagongkir nin i oto ba i kalima a sambayang, na automatic a kabinasa i agama nin. Kagiya adn taw di pzambayang, aya niyan di kapzambayang sa komplito kapok. Di kna niyan bagongkirn i kinawajib, kinafardo o Allah Ta'ala sa kano sambayang. Di kna niyan bagongkirn. Ogaid na adn anto na aya niyan bo gagaga pzambayang ka da makagabayan na pat timan atawa ka tlo timan. Ogaid na di kna skaniyan bagongkir sa aya niyan maana so dowa timan atawa ka satiman anan kazambayang na fardo bon, iniwajib on skaniyan, di kna bagongkir. Na anto ba taw na critical sa pinaka-critical. Ogaid na la yuhkamu bi kufri. Aya maana di man skaniyan hokom sa na kafir. Aya wajib sa kano oto ba taw, wajib sa kano pakailay, pakazimasiman, o kasino pa mapagapaganay na matarbiya nin, ma-encourage nin, na ndo mapangindaw nin, mapamando nin sa critical i pnggowan anto, aya maana pdagak sa kano sambayang. Critical. Mangi sa okit aya maana matarbiya sa katarbiya a osto, sa ma-encourage, matasji, sa makomplito i sambayang, kagiya so sambayang na iniwajib sa pakalima sa kaw da makagabayan, babay mama inawajiban on, na ndo so nabalig, na ndo so adn akal in. So boneg a taw a da kawajiban sa kazambayang. So wata, da pn masapoag on opama na ptarbiyan sa kapzambayang. Ogaid na opama ka makatagak sa sambayang a dowa timan, tlo timan, na da dosa niyo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muruhum bi sab'ati Rasul sallam, wadribuhum bi ashr, pamandoon so manga wata sa anda i kaoma niyan sa pito agon, adn dn punishment in. Amay ka makapasapoag on a di zambayang opama. Aya maana tlo agon oto, 7 to 10 years, na so wata pamandoon. Na opama ka makatagak sa sambayang so wata, adn anto na di makazambayang magapita, ka magpopoko on opama, adn anto di makazambayang zuhur, ka pdog skaniyan, na da dosa niyo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagiya wata pn skaniyan. Da pn maobligado skaniyan, da pn makafardo skaniyan, kagiya da pn skaniyan mabalig opama. Na maito so manga boneg. So manga boneg anto, da akal in opama, da mapiya pamikiran opama. Na da siyan kawajiban sa kano kazambayang. Maito so babay a haid, ando so bago mipipis, na da kawajibi, aya tabiya na oriyan pn o kalimpiyo niyan opama. Na ambi number 1 a gajawapan. Aya niyan maana kapagawd o taw sa kano sakar, isa niyan a lugar o sa kano naraka jahannam. Na ambi paganay sabapan nin, na aya niyan maana di kapzambayang. Lam naku minal musallin. Ogaid na aya bitiya sa na tarkan kamilan, aya maana da zambayang sa komplito na da kazambayang. Da zambayang sa komplito na da kazambayang. Na ndo, aya ino oto di kapzambayang opama, na di rin skaniyan paginogo sa kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pantag man sa kano di pzambayang, adn anto na sakita, opama amay wata magaliko, apo na magaliko, ogaid na adn anto na kagabn sa pagaw, atawa ka ndo na kagabn sa, adn anto na kagabn sa manga lugar, na da pakapamando, da kineg in pantag sa kano bitiya sa kano agama Islam, ogaid na wata magali nka, sampo nka, zoji ama nka, atawa zoji ina nka, aya maana Muslim siyan opama, ogaid na di pzambayang, na aya paganay pamandoon. Ka adn anto aya di kapzambayang a di mataw. Ikadowa, na ipapatas sa kani sambayang anto na farado, iniwajib. Adn anto di niyan katawan. Aya niyan maana hokoman a kapzambayang anto, di skaniyan kokoman sa aya niyan maana kapir, di skaniyan kokoman sa kapir opama. Pamandoon skaniyan sa kazambayang, ipapatas skaniyan i kasla na aya na sambayang iyan na umududdin atawa ka imaduddin, aya maana palo sa agama niyan. Di makomplito anggo di makaosto so kapagagama o taw amay ka da on sambayang. Niya ba i paganay pagowintan sa kano langon o gapk o taw na sambayang, amay ka taliman o Allah ka mapiya sambayang o manosiya, na makapas, taliman o Allah Ta'ala so langon o gapk in a sakop sa kano sambayang. Amay ka da sambayang sa kano gay kagowinta o taw, na da dn taliman o Allah Ta'ala sa kano langon o gapk in. Kagiya aya niyan maana, na di kna skaniyan Muslim, kagiya niya ba i pagagtan a Muslim, na ndo kafir na sambayang ba niya. So taw a pzambayang a mu'min, aya niyan maana Muslim. So taw a di pzambayang na sakop i agama niyan. Ogaid na amay ka sakita bo anto, ka di pzambayang anto ba pagapaganay pamandoon, na ndo ikadowa na ipamando, paingatan skaniyan sambayang anan, ipamando skaniyan, pakasabotan skaniyan, patontayin sekanin i sambayang anan na iniwajib o Allah subhanahu wa ta'ala, topan ka iniwajib sa kano manosiya, na da den sa kano manosiya i di kaonot kagina pn-surrender, da den sa kano manosiya i kapamili kagina topan ka iniwajib, na da ka den pagandindi ka aya maana na pineges kano Allah subhanahu wa ta'ala sa makajambayang ka, ikaisa kinapaginsa ka, na kagagan ka i kapajambayang. Na tembo anto inipages o Allah ta'ala sa ka, inifarodo sa ka jambayang, kagina kagagan ka bo i kapajambayang. Di ka pedaway, di ka makajambayang sa makalima ka di ka gagagan ka inan. Aya ka migonangona a manga ummat na pakalima polo siya pakajambayang. Pakalima polo siya pakajambayang siya kano, aya maana kagabian, ando ka magan. Pakalima polo. Na gagaga niyan bon, siya sa kitano na pakalima. Na topan ka iniwajib o Allah sa kitano, gagaga tano. Aya bo anto petagak sa kano sambayang a mito sa nambitiya ko anto, aden anto na gapok, aden anto na di ni kasabotan sa mapiya, di ni katontayin i kasea a dosa atawa a apiya sa timambo i matag iyan a sambayang. Kagina so katag sa kano sambayang, na iran sa kitab Al-Inimur, Al-Kabair, ka so katagak sa kano sambayang, na nakaodop sa min kabairi zunub, manga mogat a dosa. Tembo oto a tapan na bi paganpagan i tiro so muruhum bi sab', wadribuhum bi ashr. O tapan so wata na pamandon sa kajambayang. Mingka ka makoma sa pagong ka di bo di jambayang na wadribuhum, aya maana punishment atawa ka batayan. Sa aya kapembatayan on ma, di kena pasasaonan amen. Aya kapembatayan on na kapembatay, aya maana ta'dibi, aya oto na ta'dibi na asa ka kadisiplina, asa ka kapamando so wata anto. Sa di ninggoan i di kajambayang, kagina na balig sekanin opama, aya bino maka-15 den opama, atawa ka 13. Oto ba i ikaisa sabapan, aya maana kapagaodop o taw sa kano naraka jahannam, pangnin tano sa Allah subhanahu wa ta'ala, aya maana sambayangan iyan, na qurrat ayunina, aya maana momba a demetan, atawa ka momba, aya maana, di den mapakay a makokis so, aya maana sa timan a wakto, aya tabiya na kajambayangan tano. Momba inan a demetan tano, atawa ka momba inan, aya maana san tano ba, san tano den masa kano kapajambayang a piyangimanggowa. So Rasul sallam na mandem ba. Ay pano aden kamotowan in atawa ka aden kalino na ginawa. Na aden to jambayang, taman sa kano manga sahabat mandem i penggowaan iyan. Arihna bis salah. Ya Bilal, arihna bis salah opama. Pagizaan oto ba. Aden oto na mamakapamagizaya tano atawa ka paonan oto, da aden oto na mayakowa i kinapaliwanag on. Bagizan so manga taw anto sa kano naraka jahannam, sa naraka anto a kwarto atawa ka lugar a aya pmbtowan a sakar. Sa nginan ka nakaodop kano ba nan sa sakar. Na oto ba i paganpaganay a ipzompat iyan na da siyan pamajambayang. Da siyan pamajambayang. Aya makaiza na tibagiza kaniyan ba nan. Amingka aya tano ipatarjum i satiman a ayatan, kagina kapatarjum sa kano ayatan o Allah Ta'ala na aya paganpaganay a materialis a pnggamitn na al-ayatu bil ayah. Na aya pitharo o Allah sa dalm a Qur'an, wa nada ashabun nari ashabal jannah. Pthawagn o taw a naraka so taw sa sorga. Aya maana na nagkapakay a makajbong. Maya ba sa kapagizan o manga taw a bon sa sorga sa manga taw a niyo sa kano sakar na ogaid a aya kapagizan na su'alut takhjil. Kapagizan na asa kapakapamaosak i manga taw a niyo sa kano sakar. Asa kapagkayas iyan. Na aya pitharo o Allah sa dalm a Qur'an. Kagina oto ba, kapakay matawag o taw na sorga, so naraka, o taw sa kano naraka jahannam, anggo so manga makanaraka, mapanawag iyan so sa manga taw na sorga opama. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina minal ma'i aw mimma razaqakumullah. Qalu innallaha harramahuma alal kafirin. Tawagn o manga taw anto sa kano apoy, so manga taw anto sa kano sorga. Tawagn o manga taw anto sa kano apoy, so manga taw anto sa kano sorga, sa aya niyan pangnin an afidu alainal ma. Itapoya ko pan sa kami, tapsing kano pan sa ig anan, siya sa kami ka titho dn a kayawan. Kagina taw sa kano naraka jahannam a titho, titho dn a kayawan. Ka dn pn anto pangnin iyan, ya Allah, ya Allah, apiya kagabian bo na istap ngka pn, pambrownout ka pn i apoy niyan. Di inggayn o Allah into. Na kagina ka maito na aya niyan man a panawagn a manga taw a niyo sa sorga, na an afidu alaina minal ma. Psik kano pn. Tapoyaki kano pn sa ig anan. Atawa ka angin dn sa ininggayn o Allah Ta'ala sa kano aya niyan man a gakano, atawa ka gasasaw na namo na sa sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tharoon o manga taw sa sorga, qalu innallaha harramahuma alal kafirin. Kapangnin on sa ig, nando kapangnin on sa nginsan, aya niyan maana gasasaw na nami siya sa kano kasorgaan o Allah, harramahuma alal kafirin, ipdsingit o Allahu Ta'ala, iniharam iyan sa kano manga taw a manga kafir. Aya bo pangnin a manga taw anto sa kano naraka jahannam, na ipsik bo atawa ka itapoyak bo sa piyapiya o bgid so ig sa kano kasorgaan o Allah. Kagina sobra so kayaw. Kagina mingkayambit iyan i apoy. Na ndaw i kapagkatindg o taw sa kano apoy, pinaka-minimum a apoy, ndaw i kapagkatindg o taw on na pasobosobo i otak iyan. Pakaoma o sa olo i kayaw niyan. Da pn apoy sa doniya. Satiman a walay a natotong, matotong so taw, na ndaw i kapasa kinatotong a walay oto, adn oto na matonong ka so taw a migitm, ogaid na da pasobosobo i otak iyan. Roo pn so lawas iyan. Pd bo i natotong sa kano lawas iyan. Na namba i pagkasasapon a taw, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan akhar, tig o Allah. Oman anto magopol so sapon o lawas iyan, baddalnahum juludan akhar, sambiyan ami, tig o Allah Ta'ala, sa sapo menem, atawa ka initan menem a sakaw. Liyadhuqul adhab, ka ndo, aya niyan maana magdam o manga taw anto roo sa kano apoy sa naraka so kapasang o kasiksaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na tambo anto ingatan, aya dn ba i pagampagan i enggowan, langon o sekitano na katsambayang. Apiya ngin i manggowa tsambayang tano, apiya ngin i manggowa. Aya tmo i madilay i kanggalbk ngka, aya tmo di ka makanggalbk, basta ka makatsambayang ka. Di ka pakay nggalbk ka, ka di ka makatsambayang, di ka pakay. Aya tmo iyan na tarak so galbk, kominsa i matarak i sambayang. Opama ka adn galbk ngka na pakajanga sa kano sambayang, na aya tmo aya madilay, aya matasaro i galbk anto. Kominsa aya matasaro i sambayang. Kna ba i apoy sa naraka jahannam. Aya pangnin o manga taw anto sa naraka jahannam, ipsik bo i ig anto, atawa ka ngin dn sa na koyagan, atawa ka ngin dn sa na limo o Allah Ta'ala, inirizki o Allah Ta'ala manga taw na sorga anto. Na aya tharoon o manga taw sa kano sorga, innallaha harramahuma alal kafirin. Pangnin o ba nan a makapsik kami sa ig, makatapoyak kami sa ig, na ndo ngin pn sa na koyagan a gasasaw na nami, di ipdzi atawa ka di ipdzi o Allah Ta'ala, ipdzingit o Allah Ta'ala sa kano manga taw a manga kafir. Di ipdzi o Allah Ta'ala, di ipdzi o Allah Ta'ala. Tambo anto sa kiyamoli. Adn isa a wata, aya a wata na mapiya gid na kasorga skaniyan. Na so ina niyan na da skaniyan makasorga, siya skaniyan sa kano kasiksaan o Allah subhanahu wa ta'ala. Na normal sa kano wata anto i da mapalinibontay kagina da skaniyan siksa o Allah Ta'ala ka mapiya. So ina niyan na aya niyan maana da skaniyan pagagama, da tinitowan siya kano agama Islam. Sa tito-tito a kamayasa iyan so ina niyan, tawagan iyan so wata, wata ko tig iyan. Wata ko tig iyan. Tabaya ko ngka giyanan ka ron tig iyan i ganggowa ko niya. Aya tharoon o wata, di ko tig iyan ska kilala. Tig iyan a so ina niyan na tonag dn i lawas iyan, di dn makilala ka siya ron skaniyan, mikitm dn sa pinakamikitm opama. Kapsiksaan skaniyan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid na kakilalaan iyan so wata niyan, tig iyan wata ko tig iyan tabaya ko ngka dn. Tig iyan di kna tig iyan ska si ina. Na aya katharoon o ina niyan, poon dn tig iyan i kapagkatikan ka tig iyan sa aki pabagaw. Sa aki tig iyan a inigagingay ko ska sa nakawawan atawa ka nakasiyaw, nakasapogan. Pinasosokopan ska sa halos nakadowa gon. Panon tig iyan i kapagkatikan ka sa aki pabagaw. Sa giya ko ngka katabangan. Na tambo oto sa gay na yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi. Kullu mri'in sha'nuhu yughnihi. Aya oto na aya niyan pakasikaso na ginawa niyan. Adn timpo a di katabangan o wata si ina niyan. Adn timpo a di katabangan o ina so wata niyan. Kullu mri'in sha'nuhu yughnihi. Oman i isa na aya niyan pakasikaso na ginawa niyan. Tambo siya pn sa doniya, tatabanga tano dn. Tabangi ka ska ina, ska ama, ingat, tabangi ka i wata ngka nan. Amay ka kaliniyan ka skano makatagpda roo sa kano kasogoan o Allah subhanahu wa ta'ala. Da tabangi kano siya sa kano kapatito, siya sa kano kapagagama. Ka o sa gay a moli na kapakay, matag ngka katolikan so wata ngka, di ka niyan katabangan. Matag ngka katolikan si karoma ngka, di ka niyan katabangan. Da magaga o wata, di ko tig iyan ska kilala. Aya niyan maana inan oto na mapakay adn oto minatay skaniyan sa da skaniyan aya niyan maana makatawbat opama ka adn a tonaa na kaliyo sa kano agama, atawa ka ngin dn i agama o ina nin, ogaid na da skaniyan magaga o wata. Ka o naga opama ka so ina oto na kanggalbk pn sa galbkan a mapiya, a da mabinasa so kiyasiyami nin. Apiya ngii ko gata, atawa ka na kanggalbk sa magata dosa, kna aya maana kapakay dosa magata. Ogaid a asal kasabotan tano so wata makasapaat, na ndo so manga mu'min a makasapaat bon. Taman sa kano manga malaikat a makasapaat bon. Basta ka da makanggalbk so ina sa, aya niyan maana kapanakoto, da makaliyo sa kano agama, na apiya aya niyan kaadn i ngii ko ogatin, atawa ka moget sa pinakamoget, aya niyan maana kinaokit iyan sa kano kamasayan, iyan sa kano kasiksan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ogaid a adn time, adn gay a makowa o wata, adn timpo a masapaat o wata so ina nin, amay ka da makanggalbk so ina nin sa aya niyan maana ash-shirkul akbar, atawa ka da makaliyo skaniyan sa kano agama. Masapaat o wata nin, apiya aya niyan kaadn so ina nin na makataas sa kamasayan, na insha Allah subhanahu wa ta'ala, adn isa a gay a makapaliyo o wata nin, adn isa a time, isa a gay, aya niyan maana masapaat, o tain a pakasapaat, aya dn owan so manga wata nin opama. Oto ba i number one, na da siyan pamajambay. Ikadowa, "Walam nakun nut'imul miskin," da kami pakan sa manga miskinan. Aya kinatig ko manga ulama iyan ba na aya maana zakat, kagiya zakat na pagana manga miskinan ba niyan ba. Aya maana da skaniyan nggay sa zakat. Na ndo migoyang skaniyan sa aya maana kapanadaka. Adn a tonaa kini bon so pagobay nin, na da dn kakanin, kapitbahay, da kakanin, tabog bon skaniyan. Na niyan ba i kadowa sabapan a onay na kapagaodop sa kano apoy sa naraka, na da, aya niyan kapantakan na da skaniyan zakat. Walam nakun nut'imut ta'am, da kami mapd sa kano papagan sa kano manga pagn, na pd a kinagomanaw na aya niyan maana na da migoyang siyan atawa ka da siyan nggay sa kano zakat, kagiya so zakat anan na koyagan ba niyan, atawa ka pd ba niyan sa kano koyagan o manga taw a manga miskinan. Zakat a niyan na gambitiya tano bo sa na kapila-pila. Paganay na wajib sa kano taw i makazakat. Hurriya. Aya niyan taw na hurriya na malaya skaniyan, di kna skaniyan pinamilanggo. Milkun nisab, rkaniyan so kota. Di kna otang, rkaniyan. Ganggasto niyan sa apiya anda i panggasto ka rkaniyan so kota opama. Na pd ba oto a manga kondisyon a kapazakat. Na koma so time a kapazakat, opama ka aya pazakatan iyo man sa gon, mana bo awan, na koma so time a kapazakat. Sa taman bo na koma sa nisab. Aya taw nisab, na opama ka bo awan na 85 grams. Pantag sa kano kota, na amay ka sa Pilipinas sa izan o bo. Panon i kinabagibagi on atawa ka panon i kinaantipi on, iniya ba, na amay ka zakatan on opama. Basta anda i koma a kinawajib sa kano zakat na izakatan ka rn. Sa taman na nakasoso ka da krin sa pazakatan. Di kna, anda i kinakowa na ka 1,000 na automatic a pazakat ka, masogo ko pagay manga taw, ogaid alhamdulillah ka, sadaka minas sadaqat opama. Tig iyan anda i 1,000 na yawan ka ri 100 opama, atawa ka yawan ka ri 20, atawa ka yawan ka ri 25 pesos. Iyo sabit oto ba i kotan, adn a taw pa otang in. Mana manga boro niyan papaito sa kani ina niyan, na aya pakaoma kota, na 10,000, na niya, 10,000 anto, na ipazonggor pn o ali o abroad so 7,000. Na o 1,000 anto, na ipambayad pn sa kuryente. Na da rn a samon, da rn pazakatan on. Na apiya kagnan oto zakat pn siyan, na sadaqatun minas sadaqat i ganggowan iyan. Charity i ganggowan iyan. Oway, da problema o. Oway, kna skaniyan zakat, oway, da problema sa kapanadaka, kaingay sa manga tabang. Kna bo skaniyan zakat, di ka bto zakat, tig iyan a da makasos. Sa aya maana, kompasa na kapazakat. Tig iyan a, sa kapazakat a pd a ngadan. Di ka paki o makamako, amay ko kapamakaso sa zakat i namba. Ino ta niyan katawan i pazakatan kano tamok ngka. Tayo ngada. Kailangan na ska a ba ingay zakat na tayo ngada ngka. Na to, maya adn to na sakin opama, na otangan ako sa 10,000. Na gona so pambayad so binotang. Ati go di ko roo ka zakat rn. Di kna into zakat. Otang i kinaganat in. Di kna into. Gata ta pinabaganggowa. Maya niyan 500 ngka. Iyan ka sa maito na otangan a kawasa. Tig iyan di ka na pagkowa ka zakat ko. Di kna. Na katokaw ka rn a kazakat, a da pn ptngdn, ptanto na kinamba ko talima ka so zakat, anto ina otang into. Otang into, pmbayad skaniyan sa otang. Di ka pnggoway tig ka, di ko rn kowan ka zakat a tamok ko rn. Ogaid a aya kapakay, di ko rn kowan ka sadaka ko rn ska. Ka sadaka na da inan, aya maana shurut iyan. Automatic, anytime a kapakay psadaka ka. Ogaid a zakat na inimasa i atoran iyan. Mana bon sambayang, mana bon kapowasa, mana bon kahajj. Na pasar i manga atoran iyan. Di ka pnggoway oto mambo. Nakaotang ka, o ka nakaotang sa kawasagir. Gona ka pmbayad na tig iyan di ko rn kowan ka zakat. Di, aya ninggowa na tig iyan di ko rn kowan ka sadaka ko inan opama, sadaka ko rn ska ka apiya da man makowa ko pahala. Ogaid a mana i zakat a. Di kna so time a kapzakat. Kapzakat na da ptngr on kna so sabnar-bnar a na kaoma so manga kompasan. Nando manga shurut, angka so manga rukun iyan opama, so manga atoran iyan opama. Ogaid a da problema, ogaid a oto ba, sadaka minas sadaqati maghanim, kardina di ba niyan kon ska sadaka, taba ko ska, tapi adn mabasa ngka sa 2 ka kilo mamis, ago a pasil, mabasa ngka sa pandesal, na mapiya ran, pangni ka sa Allah Ta'ala, pangni ka sa Allah Ta'ala, adn pahanin sa aki opama, taman kano pamilya ko. Na insha Allah subhanahu wa ta'ala, ngin a kapiya. Kaisa pn a galbk a sikrito a kasoga o taw sa di dn skaniyan moki sa kamasaya na it'amu ta'am, kapakan sa pgn. Kapanadaka. Namba i sikrito a kapagkaodp sa soga a di ka dn makaoki sa kamasayan. It'amu ta'am was salat minal layl. Matag ka tahajjud, matag ka mapakan, na sikrito inan. Oway mambo, Ustadz. Poti, Alim, Rosana, Muhapis, Musfadz di Fatuan. Kapamilya ko niya. Niya katlo sa kano pitharo o manga taw anto a nakaodop sa sakar a pagizaan o manga taw anto sa kna aya kapagiza on i kapagiza a ka, aya niyan maana, pagkakaliyan iyan ka kapagiza a pabgayan. Su'alut takhjil wat tawbikh. Kna matag siyan pagizaan ka papagayan siyan, ipamaosak siyan. Pagizaan o manga taw sa sorga. Aya katlo a ipzaw a kunna nakhudu ma'al khaidin. Aya na mikaadn, tig o niya ba manga taw, ka pagkompomay man siyan sa manga, adn manga nanggabakin a kna mapiya. Pagkompomay siyan sa da siyan pmbsambayang. Pagkompomay siyan sa da siyan giya sa zakat. Pagkompomay siyan sa ikatlo a niya, aya na mipnggalbkn na apiya ndo dn i pimbitiya sa da pantag in, apiya ndo dn i pagistoriya sa da pantag in a batil, apiya ndo dn i pnggalbk sa da pantag in. Bagamon kami o ba. Bagamon kami o ba. Pakay kami opama sa pndirimoran, na pamndengotan, pmbibitiya sa da pantag in. Bagamon kami o ba, tig iyan a ba manga taw. Pakay kami sa pmbulibuli ka, padzngl, pmbidyoki, bagamon kami o ba. Apiya ptawagn sa bang na tabog bo i kapzilpon. Taman sa nakaodop so wakto na, sa tabog bo i kapzilpon na. Ipmbitiyaan ka ptakotako di kano pakazabota ka tabog bo i kapzilpon na. Kna man bawal i kapzilpon, ogaid a adn a atoran in. Ka sakn iyan ko ba kami sa may cellphone. Ipmbidyo ko niyan. Ogaid a adn a atoran in. Bagabang so bagabang, tabog bo i kapzilpon na. Nakaserpis na, da rn makajambayang. Tabog bo i kapmbibitiya sa kano manga pakatin anto. Aya niyan bo bitiyaan a da pantag in. Aya niyan bo galbk a da pantag in. Aya bo pagistoriya a da pantag in. Na anda dn pnggalbkn sa kanto a. Na anda dn pnggalbkn sa gita. Taman dn sa ogi tobo sa gita. Taman sa ogi ke pakasotr i manga pita. Di pakaori sa wate. Walay ka pagistoriya. Langon taman a pagistoriyan. Pmbulibuli ka. Langon taman a pagistoriyan. Adn oto iyan kapagistoriya o babay ini si karoma nin. Adn oto iyan kapagistoriya so manga okes in. Aya niyan pakapakay si karoma nin. Aya niyan pakapakay si okes in. Langon a galbk a da pantag in a pagamongan iyan. Pagkompormi siyan, pagtalimaan iyan into ba. Aya ba sa manga galbk iyan, apiya ndo ron pakapakay sa manga kanto. Langon a pzagar a ptatawan. Langon a mbangan a video ipapagay, ipapabalisan. Ptatawa, ptgr, ptatawa. Ino ta sa maito, da ron makajambayang sa Zuhur, da ron makajambayang sa Maghrib, da ron makajambayang sa Isha, katobo sa kanto, ptgr pagagayan. Aya angkoto a mbaga na video na pakopiyanan. Aya gangad sa ndoga manga taw pangota, ka makapir na bnar. Aya ini manga pakata manga taw da antangan in. Pphamagang inonta mama. Kagiya na taw niyan, mingka malipat na bnar. Aya pipanomama ka aya nin, o di kna aya nin togan i tangila niyan ba na kapamagang. Na aya nin kikisna o ni ba na sa baba. Isa man ini bo kino sa poyo. Na mbenda matanan in. Aya ikapat na wa kunna nukadhdhibu bi yawmiddin. Aya na mikaadn tig o niyan ba a manga taw na kaodop sa kaw naraka jahannam, aya pmbtowan na sakhar, di nami balitiyaan i gay a mawri, pagongkir nami tig iyan. Hatta atana al-yaqin, taman sa no makami na kapatay. Kagiya na, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, simba ka sa taman sa kapatay. Na mbi maana na yaqin. Niyan i maana na, opama ka ilay niyan kaniyan na niyan bi pati maana niyan, gazapan, onayan a kapagkaodop sa naraka jahannam. Niyan kapatay di balitiyaan sa adn gay a mawri. Langon o sktano. Apiya Muslim na ndo kna Muslim, wata pn a baginogotn sa matay so langon o manosiya. Tig iyan a ikaisa na kiyani sa telebisyon, iran pbatay, iran ptimbakn. Apiya kna bnar, adn oto manga aksyon bo. Aya bo onta na di ba niyan kapaginogo sa gay a mawri, na namba manga taw ba na pzomansomanan i so manga taw a manga Muslim, manga mu'min. Miyamatag ka bo na da oman a kiyaya sa sorga, da bo man a kakakap sa sorga. Na pd ba nan sa istihza bi yawmiddin. Pd ba nan sa aya maana kapndongasdongas atawa ka kapagompak sa aya gay a mawri. Atawa ka di ka maginogot. Maginogot ka dn sa kapagkapatay, ka langon a taw maginogot sa kapatay man, apiya kapir. Na ndo langon a taw magilek matay. Ka o mabo ka adn a hospital a matg. Na miyapapatay ka. Aya nngka bo di kapatay, na langon a aya nngka tabrn, langon a lima nngka tabrn. Antaa ko na miyog ka. Aya bo na sama sa ka, o ndo tiyan ngka. Asar ka di kamatay. Kagiya na katawan ngka, aya ni maana amay ka matay ka na da ka sa doniya. Na so pd na antonaa na opama ka tig i matay na da dn. So pd na tig i amay ka matay na namba ba ka adn gadjan, adn gawman in a topan ba, aya maana panibagong mundo opama. Titho na kalingayan a taw i omor in. Aya maana magilek sa kapatay. Titho kalingayan a taw i omor in, magilek sa kapatay. Apiya langon a kotan ngka. Ka mibd basta ka di kamatay, na aya nngka bo ngka di kamatay. Ogaid na aya pakaiza na giyoto sa bnar-bnar a baginogot sa da manggowa sa kanoriyan o kapagkapatay. Adn kanggowa sa kanoriyan o kapagkapatay, di matotop sa kiyasilmi ka mu'min o taw amay ka di maginogot sa adn kanggowa san sa pakoboran. Amay ka mapiya a taw na makatalinggoma sa kani sa manga pahala, amay ka mayat na adn parosa. Apiya ini ka di kna pn gay a mori, atawa ka kna pn naraka. Kagiya na da pn makagokom. Adn san kasiksaan sa pakoboran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pd sa kano manga doa nin, "Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr." Ya Allah, blindong ako sa kano kasiksaan o pakoboran. Ipangni ngin ino, tig o Rasulullah, so pakalino anan a nakabangsa, aya ni maana iligtas min adhabil qabr sa kano parosa ng libingan. Oto ba manga taw na di paginogot sa manggowa sa kano oriyan o kapagkapatay. Di bo dn siya paginogot sa aya maana adn gay kagokom. Di bo dn siya paginogot sa adn gay kabanggay sa pahala sa kano taw a manga mapiya. Di bo siya paginogot sa adn ibanggay a dosa atawa ka di banggay a siksa kano manga taw a da gantk in. Na anto ba nginanggowa niyan, roo siya nakabawan sa kano sakar. So pat timan ba na pimbitiya tano na pangnin tano sa Allahu Ta'ala, ikasabotan tano sa mapiya. Mapaliha tano so sambayang. Sa piya ngin manggowa na di kapakay di makajambayang. Ska a babay na adn pipisn ka tlo timan na di ka ptharoa i di ka pakatsambayang ka di ngka pkain i pipisn ka nan. O na kain ka bo skani mamipis. Na kakan ka bo mamipis, tlo timan. Zambayang ka, di ka pakay a makaangga, la tulhikum amwalukum wala awladukum an dhikrillah. Di no pnggora i maliyaliya kano a pamilya no anan, maliyaliya kano a manga wata no anan, sa kano tadm sa Allahu Ta'ala. Di ka pakay, di ka makatsambayang, di ka marong ko niyan na bigay di ka manga wata ko niyan. O tsambi ka sa marong. Ska mambo mistar so abi di ka pnggora si karoma ngka da pmakatsambayang na wata na tlo timan a wata na pagoliyan pzasngan. Na di ka niyan mambo pnggora ka sa ba pzilpon. Kowa ka so wata ka rimba ka patsambayang ka si karoma ngka. Di ka pakay di makatsambayang ka niyan ba onay na kapagawr pato sa kano kasiksa na di ka tsambayang. Ska a babay na to ba kalimolimo ka di ka pnggora. Anan pn a pnggora na ba miyakasaya sa kawan. Na tig iyan magani ka pzambayang. Makiwa ko sa walay sambayang. Di ka mapatambang i sambayang sa maito bi sabapin. Iya tabiya ka pngako ka sa mawatangir. Amay ka to ka omipawan sa wata magali ngka kapagalilang na tig ka go ko sambayang sa walay. Inonta na naka-30 ka minutos mikinagagan ka on. Maski ka bo na bo naka-30 ka minutos tig ka go ko sambayang makawalay ko mawawima ko sambayang. Ka magani ka sambayang ko. Podi ka gana ka sambayang. Podi ka gana ka pagabdas. Di bo ka magani ka sambayang, ka magani ka pagabdas, kagiya bagas ngka na bagas a wata na piting ka, bagas a wata ngka. Ka pinotos ngka ron i awas ngka, di bo ka bagas a wata ngka nan. Ikarowa mambo sa wapin di ka pakatsambayang. Kagiya mambo kesonglin ka da ka tndong, di mambo ka palaya pzambayang to da tndong. Tndong ka, takpi ka i awrat ngka na katsambayang ka. Apiya ndo ka makangiman na tndong ka ska ali ko babay, ska manga pakiwataan ko, manga sogo, manga kaka ko, manga ali ko. Karoma anda, karoma nin, pndowaya, di kina pndowaya, tndong kano. Iya no mbagas na anytime a kapakay makatsambayang kano. Da kano pmbagas so bay kaginggat i ka magan no bay kapagabdas ba. Di no pnggoway, pnggawas-gawas kano, ka di ron ba kapakay pzambayang ito na kanggawas-gawas. Na ambe pagampaganay a pdiyakapan a taw, na ambe ptmbosa kano kiyasabi na taw na kajambayang. Ikadowa oto na mbitiya tano na zakat. Iya paniwasa kano zakat na adn oto na masingit a so taw, na pd o miyataw kajawapan. Aya ini maana kaproblema nin sa kano kiyasabi nin. Madakl i hadith o Rasul sallam, "La yashba'ul mu'minu wa jaruhu duna jarih." Di mapakosog a bo a taw a mu'min. Kena sa pagobay nin ka da gakanin, bli takan dn, pagama dn i ngali nin. "La yashba'ul mu'minu duna jarih." Di kanya pnggoy, ptakan ka pnri ka pnginawan ka. Iya tawa ka makatgawa ka pagkatitor na kapagwagi ka, kena sa pagobay nin ka da gakanin. Ganta pn ka iya pimbitiya zakat i pagampaganay maana nin kagina. Amay ka so zakat ka itago ko taw na kasiksaan o Allah Ta'ala skanin. O matay sa di skanin makatawbat na siksaan o Allah Ta'ala skanin sabap sa kano zakat a initagak nin. Kagina rokon a agama Islam inan. Pantag sa kano manga sadaka na di bo skanin makandosa amay ka iya ini maana, da bo man pagobay nin a sobra a kapasangan. Ogaid amay ka dn pagobay nin a kapasangan a bnar, makandosa skanin amay ka matay intoba manga pagobay nin bato. Amay ka mamatay siyan, mamazaki siyan. Ska kawasa mangawasa ka pagobay nin kamiskinan, amay ka mamatay namba, amay ka mamazaki tinamba ka da gakanin, makandosa ka. Makandosa ka. Apiya ini kadn i sadaka jari tento na, iya ini hokoman na di kna skanin farad, di kna skanin wajib. Ogaid amay ka pagobay ngka ka bli takan da gakanin, pamabati rin siyan, ino ta ska na magabi sa mamaga pagakot kan takuta. Di ngka makaenggan siyan, di ngka siyan ma-hospital, di ngka kapamokoan sa bagas, di ngka kaenggan sa pagn, paginoman. Matay kan tobat, ibo di ka makatobat, adn oto a kajawapan a kalipongot o Allah sa rka. Iya, bi pano niya matay intoba, matay siyan sa gotom. Ikatlo oto ba, apiya anda ron siyan pakapagistoriya sa da pantag iyan. Petsengep, pembijoki, pembitiya sa da pantag iyan, pamendengotan, anda na antek so ped iyan, anda na antek bon, mbitiya so ped iyan sa da pantag iyan, mbitiya sa da pantag iyan. Aya oto ba na pakarop siya sa wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ay al-abatil. Na ba, di ba kapasilpo man iyan, di kena maati niya, ogaid a amay ka semoba. Ay, na oto na pembitiya ka na, pembitiya ka ni kaoma na katig iyan, timpoya ka pan sa kapi. Tig iyan, Normina, timpoya ka pan sa kapi si papa nengka. Na kena aya pedsogo ni kaoma nengka si Normina. Ka seka. Tambo a den bon mambo. Babay a pakatakaw, pakandoaya ka, kena ron ba kaya mapakat niya, mapekatimpoya nan toy. Poroan to sa walay. Katolong tig a kibasa ona. Di kena bo giya mapiya basa katolong. Ka giya man sweldo na. Da, di kena man sekani kadamo pama. Tig a mister, iloto ka pan sa pansit kanton. Andong yombay ko na ka sa kapi. Ora man ka sa kata tinor mina, pansit kanton at kapi. Ni ba pan kanan. Na, kena ka. Na-develop tig a kibasa on. Na-develop ron ba so mama. Kaya panegar. Kaya niya pagabakatoy kapaselpon. Mapiya pano i kapaselpon, i oni pangamitan sa kano agama. Amay ka oni pangamitan sa dagan, takinan to ba mingat ta katiyabong ka, kalipungotan o Allah Ta'ala sekanin. Pezoko-soko ako sa kano. Si Len, Sing. Assalamu alaikum, saya ako sa kano ba na pamikinega. Pangnin tano sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i kasabotan tano so agama sa kasabot a mapiya. Tagna a kinasabot. Makajambayang tano sa kajambayang a maito ba i kapapajambayang sa kitano. Makanggay tano sa zakat, makazakat tano sa maito ba i kapapazakat sa kitano. Ingatan tano iyan o na bitiya da agan takin, aya i panoyap bitiyan, aya ni mana kapedtakitaki, aya ni mana kapedzompa ki sa kano manga taw a manga mu'min, atawa ka kabababa sa kano manga taw a mu'min, ingatan tano kambitiya sa da pantag in. Kaamong sa kano oto ba manga bitiya, da into pantag in, anggo makabinasa. Sa kitano, da pantag in sa kitano into. Kapakay pamilya, iyan kay pangomana, aya i mana manga lipat ren a manga taw iyan ba. Amay ka iyan bitiya i manga taw manga lipat, na iyan i bo katawan, na o kita kapamantiyali, da sabot iyan sa agama. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, wa hum bil akhirati hum ghafilun, tig o Allah. Ya'lamuna zahiran, iyan i bo katawan na niyan ba sagogona ba niyan oyagoyag, langon a mbangan a business. Katawan iyan. Tig iyan i ka 10,000 kanan, na ka membro ka sa Global. Di kena ko iyat mitiyan, di kena ko pagkokoman i Global, ah. Kena no ba, di ka, manga bitiya katawan ko. Di kena ko pagkokoman, ampo bo sa membro, ah. Opama bo inan, opama bo inan. Apiya Global, atawa ka Smart, atawa ka ngin san a ipembeton, Talk 'N Text opama, business. No ba i katawan iyan. Wa hum bil akhirati hum ghafilun, ogaid a kalipat siyan amay ka iyan bitiya i gay moli. Na ba i pakalipat on, peteger peselpon. Da pantag iyan a kapeselpon. Sabap bo di pakaoliyang so manga taw na iyan iyan, so manga taw paganay na iyan iyan bo. Busy ren a bo na siyan, busy siyan sa rengga ba kiyan sa kapembatiya Qur'an. Sagona busy so manga taw sa kapeselpon, mapiya pano siya pengamitan sa agama. Da problema ka siya pengamitan sa agama, kapeselpon siya pengamitan sa agama. Ogaid na amay ka siya pengamitan sa mengka niya ba a text ka di nengka i-share sa 10 kataw a pakateng ka na oriyan a ba'da salasa sa'at aw salasat ayyam ya'tika al-bala. Iyan i bes a pembatiya a text. Na tig iyan a koma sekaniyan a message na mengka di nengka makapet sa pat kataw, atawa ka 10 kataw a pakateng ka, na oriyan a telo ka oras, atawa ka oriyan a telo gay, na angati ka ren ka maoma ka na batayo, maoma ka na tiyoba. La hawla wala quwwata illa billah. Na mas pembatiya iyan a. Di makatalima sa mamba, di no inan pamantag. Aden inan epekto sa akida. Aden epekto niyan. Kena ka si misis na iyan i po, ya, si mister, si misis. Iyan i bes a pembatiyan, na tig iyan, i-share ngka niya ba sa 30 a manga taw ka, anda i ka-share ngka on na oriyan a telo ka oras, oriyan a telo gay, na aden makaoma a limo o Allahu Ta'ala seka. Di ka bo niyan oto paped-share. Nginto ka pd tanto niyan pn oriyan a 3 gay, atawa ka 3 ka oras, atawa ka 3 olan, na arma ko masa kalimo. Ogaid na langon a makineg ka mapiya, i-share ka, di ka pd tanto a. Di ka pd tanto a, i-share ka. Ogaid na sigurado ka, tin inaponan a bitiyara anan, tin inaponan a aya niyan maana message anan. Amay ka inaponan, i ongas, di ka pnggowa. Maya dn ba muhadara, kakineg on iyan. Di ko kapakay a taw ko sa kani i-share sa 10 kataw a pakato ka makakowa kano sa oriyan a 3 ka oras sa masi a limo o Allah. Di kapakay. Di kapakay matanto, kagina da tanto a. Osto dn a inisogo sa kano manosiya. Aya niyan maana ballighu anni walaw ayah, tig o Rasulullah, satiman ayatan na i-deliver. Ogaid na da tanto a o Rasulullah i-deliver so 10 kataw, ka amay ka maka-deliver so 10 kataw, oriyan a 3 ka oras, oriyan a 3 gay, makowa rka so masi a pahala. Basta langon a da tanto a ibilang in, anggo da tanto a ikadakl in. Magizan i kapzere on, kapndeliver on, na ino kapmbatiya on, amay ka da tanto a di ka pn ptanto. Amay ka namba tinanto, may subhanallahi wa bihamdi. Manga tinanto i namba. Oriyan a kapzambayang anan na 33, subhanallah. 33, alhamdulillah, 33, Allahu Akbar, 33, kabaya 34. Namba tinanto man a tanto ka bo i namba. Di ka mambo nggowa i, so kinatao anto sa 33, na ombayan ka 35, atawa ka ombayan ka 40, ombayan ka 50. Ka amay ka tinanto o Rasulullah, na tobi onoti ka, ndo pmbatiyan, oriyan a kapzambayang. Poon i kadakl in, 33, 33, 33, kabali 34, Allahu Akbar, para maging 100 anan. Na nginto ka ptanton ka, kagina tinanto o Rasulullah. Tinanto o Rasulullah. Na di ka man mbinanggowa i ombayan ka binan a text, isorat ka, tig ka, i-share i namba sa 33, 33, 33 a person. Ka amay ka maka-share ka, na oriyan a 3 ka oras, oriyan a 3 gay, makatinggo masa ka so masi a limo o Allah. Di ka pman ptanto, kagina da man ito i pamando o Rasulullah sa ka. Ogaid a di kn ka manga mapiya a manga bitiya, a di manga mapiya, i-share ka dn, di ka bo ptanto i tig ka pakat, mapiya gi muhadara anto, i-share ka sa 10 kataw a taw a maga makowa ka limo o Allah. Di ka ptanto. Automatic a di ka kowa ka limo o Allah. Ogaid a di ka ptanto a, di ka ptanto. Ka mamba i kapagagama. Mamba, manaki pakaoma manga text mamba. Tig iyan, amay ka di niyan kna ba i-share, makaoma sa ka so morka o Allah. Langon a pamilya ka mabinasa. Di ka, da dn makowa ka rizki. Oh, la hawla wala quwwata illa billah. Ba, ino ba na taw inan na di ko kasabotan daw na makapoon a manga taw i mamba i pangombayon. Sa kiyapakatarima ko sa manga mamba. Adn a taw siyapa ko masa messenger ko mamba. Ya, abi pano iyan i pmbitiyan i tig iyan. Maoma niyan kapagagi atawa ka so kapagagi o manga Muslim a di dn ka tarima. Da kano paginogot, kaya pmbinasaan so rokon o agama Islam. So pamagagi tig iyan a di dn ka tarima, kagina maogi manga pangni ka manga kaoma niyan. Na i-share niyan ba, ka amay ka di dn i-share. Matinggoma kano a lipong o Allah Ta'ala. Di kapakay oto. Aya maana iyan i pmbinasaan so rokon o agama Islam. Asa da makagagi. Giya kabinasa so rokon o agama Islam. Na namba langon a maborop inan sa bitiya oto a ikatoa sa opan, "Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin." Bagamon kami sa kano bitiya a da pantag in. Bagamon kami sa kano manga istorya a da pantag in. Istorya a da kakonaona. Bagamon a namba-namba aya maana ptambay. Pthowi kami na pmbatiya sa text a da kapantag in. Da katagan in. Namba. Pakaodp i namba. Pakaingat kano bo na, makatarima kano sa manga text. Apiya si mister ka pan. Mapapito, tig ka mister, di yan maganda. Ibahin natin. Amay ka iyan i-share seka i tin i matiya sa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Makowa sa pahala. Na da problema on. Tin i matiya sa Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta rabbana dhal jalali wal ikram. Na makowa sa pahala, da problema on. Tin i matiya sa alhamdulillahi rabbil alamin, makatlo, di pngginawa. Na makagamot sa pzakit, di ka pnggowa, matiya ka. So gaba ko manga taw paganay. Mibatiya ka so alhamdulillahi rabbil alamin sa makatlo, di ka pngginawa, ka basta so pzakit a kapiya dn. Di bon. Mibatiya ka so qul a'udhu birabbin nas, na langon a bali sila qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, so ilahin nas, so langon maya pangaso. Di ka pnggowa ito, da pantag na bitiya ito. Kna ito i purpose a kinatoon sa Qur'an. O ba niyan ki Qur'an a sambiyan ki bali, di ka pakay mabinasa i maana nin. May qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, di ka pakay. Wal iyadhu billah, di kapakay, kabinasa i maana niyan. Na maisa iyan kay namba ka makagamot sa pzakit. Osto a gamot, alhamdulillah rabbil alamin. Ogaid na di kapnggoy, di kapngginawa, da matanto i di kapngginawa sa kapmbatiya ngka on. Gamot inan. Na nggowa bo sa kano manga sahabat o Rasul, Nabi inigamot iyan sa kano na toka. Gona lay pnggamot i mikapiya. Na ambo ba alhamdulillah rabbil alamin. Ogaid na di kina iya pmbitiya, pmbatiya ka sa makatao atawa ka makasapo di kapngginawa. Manga bitiya dapat, ay, ta matariman ki manga text, pakatarima tano sa manga text. Na langon a namba na pagingatan. Siguradoon tano. Tamo mapiya i kapangingidsa. Mamasa kano pangingidsa kano. Ogaid na aya no idsa mambo na pantag sa kano agama. Aya no ngkangan i makagabagi sa kano paritiyaya. Na ndo kna kapagidsa a maso timpo o Musa alayhis salatu wassalam, na so kapagidsa o manga taw a pasaway. Pitharo dn o Musa alayhis salatu wassalam i paa sa bakara, so paa so pzombarin, na makolito man siya ka ngii pasin, ngii kasgani, ndosa, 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 ngii bontal, ngii bontal in. Aya ni oliyan na lipongtan o Allah Ta'ala siyan. Kapagidsa nda i kakowaan ka on i kna makolit. La tas'alu an ashya'in ta'sukum, tig o Allah. Di niyo midsa isang bagay. Amay ka sawayan kano, na poon na aya ni maana kakeged sa kano. Maya ba sa kapmbitiya sa mainggi ko maana niya. No, oto pmbitiya niyan na di kapakay. Sampay sa gona i pmbitiya ambon. Di mbitiyaan i aya ni maana, di idsa i aya taw ngkangan. Ikaisa na, anan to na patatmboan ka sa manga ustadz opama. Pamatmboan ka. Ndo i kinaidsan ka kano isa ustadz, tig iyan sii ko na may kinasawa din si ustadz opama. Di ka pagkamaito, bilang respeto ka sa kano taw mikataw. Di siyan mag-error. Ogaid na anan to na so ustadz sa kataw, aya ni na kowan na si Imam Malik opama, siya sa kano furu, aya taw na furu, na di kna san sa kano usul. Kagiya amay ka usul na da khilaf san, pamagitan a manga ulama, maana sambayang, zakat, sawm, Ramadan opama, da khilaf san. Ogaid na siya kano manga furu, na normal sa kano manga ustadz, bida-bida sa kasawa. Kagiya na anan to si kowan na aya ni kinowa na mazhab Malik. Anan to si kowan na aya ni kinowa na si Ahmad. Anan to si kowan na aya ni kinowa na Shafi'i. Na bida-bida siya, na bibida. Kagiya na siya sa kano furu, di kna sa kano usul. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.